Wacha nawe. Ii kaboro. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali, yeye anatujali. Usijali na hiyo hali, maana wetu jalali halali. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali, yeye anatujali. Ulidhani baada ya academia life itakuwa afadhali. Kuomba umeomba siku zote, kwako ni kusali. Umengoja jawabu, umechoka sana na hiyo hali. Jalali halali kila hali, sijali ukujali. Jalali halali kila hali, sijali ukujali. Usijali na hiyo hali, maana wetu jalali halali. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali, anatujali. Usijali na hiyo hali, maana wetu jalali halali. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali, anatujali. Kila siku unalia ajali, ajali unatamani. Kazi nazo ni vibarua, huna yako spesheli. Marafiki zako wale wanafiki wanakukejeli. Umefanya hivi vile ukidhani itakuwa afadhali. Jalali halali zidi sali, yeye anakujali. Jalali halali zidi sali, yeye anakujali. Usijali na hiyo hali, maana wetu jalali halali. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali, anatujali. Usijali na hiyo hali, maana wetu jalali halali. Jalali halali, itakazidi sali. Jalali halali. Hey! Wapi makofi ya Fino? Kuna upati, hey, kisha kuwa ni hali. Kamkopo umekopa hujalipa na sasa hulali. Usikonde, piga moyo konde kaka, endelea kusali. Usijali hali, sali kweli wetu jalali halali. Usijali hali, sali kweli wetu jalali halali. Wapi makofi ya msanii Fino? Baba, usiende haraka. Watu wanataka kukujua. Antu bakwenda ukumenya. Okay. Phineas, unaimba kwa Kiswahili. Jalali halali. Halali. Na unasema vizuri sana. Lakini na watu wa Jalali halali. So, So, na mimi sasa ni Mmeru lakini nimekaa Mombasa sasa, Kiswahili naijua. Jalali, msikie huyu sasa, halali. Msikie huyu bana, msikie, nkaa Mombasa sana, mimi nasikia nkaa senior. Eh? Yeah. Mmeru mkosti yani. Wambirie kuina ri? Nimeanzia, lakini ni ile changamoto ya pesa, ningekuwa nimechomoka kitambo. Juzi tu ndio nilifanya first album na nikarekodi. Kwa rwimbo ruru rwaku rwa mbere? First, iko kwa first album. Album ya Itawaweza. Tunakutakia kila la heri. Aya. Kwithwe na itere yake usonga mbele. Ringa ringirei Phineas makofi tafadhali. Sawa sawa, Fino huyo unavuka nayo boda. Na kaitene kende tumureterete. Antu betu mukuru wina into bibingi sana. Mukuru utongi sana thaika akwendi into, akiura ekuru bangi babaingi. Gwatieni tugwatweni, Mheshimiwa Ntona Ituri! Thiĩ ũkĩũmaga, igo thiĩ ũkĩũmaga. Airi wa tata, arũme ti ega matiendaga kuonio ciere. Hey! Tondũ akiugire atĩ wĩra nĩ wĩra, ũkiuga ciume thirĩre wĩra-inĩ wayo, ũkiuga ciume thirĩre wĩra-inĩ wayo. Wewe seti ho, ho. Ĩni. Gintu kiria kindigaritie ni atiri, ndigua twana tuu na twana ndi tukiaria mantu a Shabati, ii igwitwa Shabu nkarigara. Shabati, mbuga nkiambiria mama okwa uria unciere, uti gintu kingi akirite ja mbu. Ari ati akaigua mbu inya ukethirwa imbi akuthithagia, akarungika na mware ome utuku, athikire imbi iu. Nandi ndataimaira ntuku iria Shabati ikurugwa. Nkauga, "Ui, ui." Mama akarungika Shabati, riu ekuruga Shabati akaumara. Mwiji agatonya nde, ndatara cabati nkiguuragia uu ja kithomo nkuguuria Bibiriene, nkaumara cabati nuchu ya iria ikurugi. Mama akuruka nandi akooria akuuma turugire mitu iri ningi gwi cabati ikung'ana. Nukumenya nkabera inya buka ikeja kwithirwa cabati itingi iri, babu ria iu ntikwigua narua ja nkaria. Mama akarigara mono ni mwana uju utikwenda cabati na nicio ciendi bangi bonthe ri, kethairwa akari ati uju, nandi indatura makiri mono, na mama aiji akamenya ou mwana uju gatienda cabati. Tutare, tucoke igitene ria tene. Igiita ria tene, biiji bietaa cukuru, kana aritwa betaa cukuru be bakuru mono. Mbira ugikura mwanka uthithia utonga aja, iria ugetikirua nachari. Aya, nendi kuuma au, ntimenya inakwathukaira nontu kwirio twethairwa twina matinda, cukuru cia Gaiti nabo kiburine ciititie ndeji. Ankwenda ukwira mwiji eja wenjete kireruo miaka 10, na bejite a nguo cia nja ni ibatijite acia cukuru kenda tubamenya. Mwiji eja nindi ugwo othangwa ikangi, weta wamwira, "Mwarimu, uria kondinga," amwira, "Mwiji inya ni ndi mwiji, menyera mono we." Tiga kwijompa nteto ciaku aja. Nandi, ndigua bukiaria mantu ja Ngai nkarigara. Ngai ni iraurite, na Ngai iraurite igoro igoro, kiria kindigerie. Nkaigua bukiuga anga Mombasa antu bagucombwa i mafuriko, anga Ndwanda iji antu, uni ndirokirire ntuku ingi gukuura, twokirire na njekwa twethira twi kwaitha. Ndokirire uni ngita bwa kioro ndethire iriko. Ara ndacuka. Ara, nandi nteto ici cio mugeria. Cio mugeria na arajitue. Na ekwajua eta cibitari, ndamwikia cibitari. Eta athithirua, mbere ndaktari bagoma athithirua ithimi. Orua ugwe mama ri, ithina mbi winio? Amwira miromo ni kuumagara mono. Miromo nontu ikuumagara ri, na maguru najo jena thina, ndaing'ara ntundwa ikauma tu ruuji. Nukumenya ndaktari amwira nandi utikubu kwija cibitari, ita kwa veterinary nontu ugwe wina foot and mouth disease. Nandi ituretire amwitirie cibitari na natiriri. Natiriri. Thiĩ ũkiumaga, igo thiĩ ũkiumaga. Airiki wa tata, arume tiega, matiendaga kuonio ciero. Hey! Tondu bakiugire Tona Itore. Wapi makofi yake tafadhali? Kaitene kende ibukuririkana muntu ungi witwa MCB, MCB. Ebu kila mtu sema MCB. Gwatiire tumwatweni. MCB, wapi makofi yake tafadhali? MCB. Karibu baba. Kupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze, mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe, Yesu, niwe jinsi upendavyo, nifanane nawe, Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe, nikupendeze. Haya. Hey. Otege uu buri nawe. Utege. Ethirwa ari serious sana, ngagwira thina imbi. Ameru baritanirwe kintu gitawa discipline. Marietwa ja jaja, marietwa ja restroom. Utikwigua jena nthoni? Jagwete ni restroom, aha. Ugwe tu nei? Guest house? Hapana, wacha wewe. Muriko uria? Ti guest house. Yaani marietwa restroom, loo. Kimerune, tutaerwa marietwa jau jamega. Nandi withairwa in a meeting like this, withwa kwi muntu wajirue. Na nontu ajirue, atimenya kuuria Mister Laing'o ina. Nandi agakara akiricone o magari uu. Bangi betheka, atitheka. Cugurira mwenzako mwire ethirwa aka wina ii, Umarira awe na mestiasi. Mwambie sasa hivi. Meru na. Umwira? Ndari kiathone ndi MC. Ni ati antu bainire kigoco, baina kigoco, baina kigoco, ndethirwa kwi jamaa umwe ya kijana atikwina. Bangi bakiuga, "Gikubua, gikubua, ee." Akari uu. Jega arumite aloe vera. Na machukuro ina mithuri. Yani jamaa akarerite, yani dessert ukari mithuri, jamaa akari uu. Jarwirwa kwenda kugia, ndeta ki, of course, as a MC ndamuria, "Baba, kawajitue?" Ibakurumirie biakuria? Ii. Ka kwi muntu wenu werwa agukua? Nandi thina imbi baba? Mbonia kioro. Kwa hivyo bana, wewe kama una shida ndio ucheke vizuri, teremkia hapo, ukone ruina bire. Haya. Nthaka cia tene cia Kimeru, batwi. Ugeni uuni. Ugeni ni ala. Ugwe uriku? Uju. Oroteni pande hii. Uuni. Nthaka cia tene cia Kimiru itetaa riikone. Ari. Tiga nandi mayuyu. Anga mathini aji, hiyo food imeiva jo. Batu tutauga inya ndumie bia kuria. Waiga ua mpara kiomania, unaenda kwa jirani. Twa nandi uriuga mathi, yani utheru ni aje. Bas. Kimathi auma macindanone ja baisikiri. Kimathi akinya nja, ethirwa nyomba ni ingiire anene, kwawe uti bia kuria, imutane. Na wije ukeja kugwatirwa riiko igicha, gicha. Ningi twina nthaka nje, gicha. Aha, very good. Kimathi atega left, atega right, atega left again, tuganirie. Left, right, left again, right again, aenta kitchen. Sasa shida, kwethirwa ng'ina atigite twirio twa mwana tumarigu. Kabakuri kang'ana, utije kethairwa gaeche ka sentimita 2, sentimita ing'ana. No wije karia wakaringa ndafurau, na echiko kiria kinene, watabiiri finished. Kimathi, mutane igua kua, ajukie echiko. Agaconia ndafurau e mbere. Imarigu iturigu twa mwana, agera ndani. Au itigere afu mbakuri. Itigere afu mbakuri. Kimathi auga, "Ah, ah, kama mbaya mba." Agikia ndafurau eijire. Ng'ina amoria Kimathi. Imbio kuthithia rikane Kimathi. Kimathi arungama o acikari uu, amagara, amwira, "Ah, iuku ria njongira pingucwa." Ng'ina amoria Kimathi. Wacwa iuku ria njongira pi mwana? Waria indi uri inya tunjongira bitwa mwana. Murume Kimathi nawe. Igaboro. Indi thaa ii mukuru na alevi tu bado, the sober drunkard, muntu wa maana sana, no mwanka ethirwa ari ukunda thaa ii mwanka nyira, ngwike impe amatu wate weni. Wa Munyota! Na ukikuja unakaa hivi. Hey! Ara, Raing'o, rero nkwire wite ukaria nchobi. Konyunya nchobi na marandu gwe. Ara. Ngoja kidogo. Icho, uni nkuringa muntu. Kaumena. Nandi, turetire mucemanio nontu bukari nthi bukari uu. Rungameni mbonie uria burakari. Rungameni. Nandi, uga butiuga butithikira murebi, kareni nthi. Nandi, twerwa untu bwi mucemanione. Ukagita muntu uringa ituma, ugeni ukagita muntu uringa ituma. Ni atia mukuru ungi ambitinire a? Uni ndamutega, ndamutega, ndona ti gituma i mutano ng'ina, ndamugia kubokorio. Ndorua ni mbi uringirwa ngiuga tutiugire bukagita buria ndauga ngai twirirwe twaringa itumo i mutano ng'ina. Kambwire, uni ndi mwiji ndari umugetuku mono. Ndaiyaga nchobi inya yuyu i kithirine, nomenye nchobi ya kithiri utikio gitagijaku inya mbea. Na kwancha riu irerura. Na nkamikunda ndamenyeria, ethira wi mwiji ukambiria unywa nchobi. Nandi, uni ndakunda nchobi, ni atia tukuuga? Ni atia tukuuga? O, tukuuga ndi mwiji, tutigane achia nchobi. Juju riria twari anini, arugaa kithanda, burona kithanda? Kithanda giakimagwa, tukaria na tutimenya inya kigandi. Ibwiji kigandi? Tukaria kiumia ndoo. Mwiji oruma tuka cukuru kirasi kionthe ri. Na ijo ijo makosa ya kurerwa ijuju. Narua arume inanga itaga nchobi. Narua kiumi. Nugankundia. Uraing'o? Eka na Raing'o, Raing'o atumuguraira. Kambwire bui. Kinya wona miri imwe, ti kawaida. Ti kawaida kwina mwiri o mbiking. Mbiking. Na jwa ndawa. Na ijwa Raing'o ijwa nchobi. Na ni ekugurirwa ti ekugura. Menya uni ndigara. Murungu twe wombire muntu. Inya ni ndombirwe i Murungu. Na uni kiria kindigaragia kia Murungu, ka Murungu ombire antu bang'ana? Eh? Murungu atombire Adamu na Hawa neiba. Inabui bwaitire neiba. Ombire Adamu peke yake. Bena Hawa. Na inagwa nau ugwita neiba ntiji. Etagwa Muturi, ti neiba. Turi amwe? Uu i Muturi. Na Murungu akuumba noombire muntu, amwikia muundene jwa Eden. Tuuge ja Gakoromone au mbere thoko yambiria. Au. Nandi muntu uju, arabu Murungu eri, uni menya gwi kiuria mburagia na nkarigara. Kwina antu bakui, bacheke, banoru, noombire omwe. Ni atia baungene? Ni atia antu baungana akeja kwithira ombire muntu umwe ri? Ni atia gukagia muntu umukui, umuraja, umukui, bakuite ba Murungu? Uni, uria nkwona ro Murungu no. Tuonaneni. Wapi makofi ya Wamunyota tena? Thai. Mwiri u, by the way, you are mbesa, antu baceta, yes. This is money and money in the bank. Na bank iwoi, ikuthukuma mbesa, ukiria nontu utikumiwete i Mwathani. Bwana asifiwe. Kaitene kene ni bureterete onge Selector Atomix, kana mbebe, kana funny. Wapi makofi yake? Hey! Turi ti ngugi cia Mwathani. Turi ti ngugi cia Mwathani. Ladies, ndaburomba baba bugia wita njanamu ntuku imwe, thina ibutukulukira. Kwi ndi fulani okulukirira wetu, ndi mwari musupu muno. Indi ndenda umugatia nkamugira ntuku imwe ndauga, nkauga githanaura na mpure nkaria nje ndene. Ndamwagua bubu mpinyite. Ntuku ndamwetera njirene. Umwetera njirene by bad luck na ina. Ndona ntimurie bena ina. Ndabanga ntuku yo itagwo mucii. Ndoya ndaitia, ndeta mwanka mucii. Ndiwita, ndethira akari nthi au nja ndekwa i bodaboda, ndaria muntu wa bodaboda acoka. Ndamwira, "Ruari nkwia." Ambira, "Sema nini imekuleta?" Ndamwira, "Ni boda." Ambira, "Ndikwira umbeleze biatuma wia." Ndamwira, "Nkwendete." Amburia, "You sure?" Ndamulolia, ndamuria, "Sure ntai?" Uguo ambirite ntikwendete ma. Irio twaracia, nkamwira u ndimwendete. Ndamuromba namba ya thimu aria amburi uko Facebook. Ndamwe Facebook, we athire kiumia ndirikura. Kura Facebook. Ndamwira, "Ii, mpakira customer ba nontu ndita biashara." Amburi biashara iriku ta online? Ndamwira kwendia mitura, mayai. Amburia ukamcuta biashara ikwendia mitura na mayai online. Irio ndamweleza, nkamwira mathaa ya oro customer babaingi batuma laini baeka mustari. So nkabacova lainine wetanera andu ngakwandika Facebook, o bwi lainine, ibu ndita biashara online uu. Iria ambire twa chat. Ndatuma message ati ucokia. Ndatuma message ati ucokia. Ndameikinire giti thani. Ndamua kwandika message. Ndamua utuma letter ira twatuma. Ndiwita ndo writing pad ndatuma letter, antu a reply. Bibi iramakirite namba 05 out of 40. Ndaloria ndori yu composition nkwandika. Na ibu untu nkomatire barua uru ari nthoma bumbira ndathugiri njameni. Ndameandikite kari uu. Mbere jukia nkethi ciakwa kachumbari ga nkoro yekwa. Na menyithia nkwendete ya sambusa mpembe simbu. Imbwithitie muchunjo nkorone yekwa nkona nowe ukubo flag mbeara wa nkoro yakwa. Tukabwithia dialogue tumenye uria tukarianira nawe. Ati nkuririkana nkaigua kuburuka na ntina mathau. Kwa mwisho na nkuririkane nkumisite muno. I love you mercilessly. Indi part ya mwisho yo ntikumea githaio ndathukirie. Ni mimi wako mpenzi mtarajiwa. Kuwa na siku njema na Mola iweke roho yako mahali pema peponi. Alafu, kwina this madam urarathirwa ari njangili. Mbui turona news, mafisi nabo biba kuririra igacula kau aki. Ui kintu kimwe aki ndawishi madam aki akuriuka. Ndaromba Murungu ariuka aki, ndimwira congratulations. Nontu naregwia rutere rwetu na bitu kurwira i gender equality. Ugakwithwa nto murume nakuringana ngeta, why not lady? Nkome ibuyite inya ki mjengo, gender equality. Wapi makofi tena ya Billy Kimo Mkora? Yeah, yeah. Kaitene kene ndibureterete ungi umurito sana. O maana muntu wina mbeca ciawe kinya we, kinya kethirwa itirana ira ucwa, kuringa ucwa ni kenda umba kugura ngoroba ingi ndene Meru County kenda bumba umenya. Iki mpi amwe tugwate ueni Ample. Hey! Hey, kwani kwenu ni Kalenjin? Asante, asante, asante DJ. Ringa ringa ni Raing'o Karui, Raing'o geta. Nandi, Raing'o, Raing'o ri atari a mbeca, kari kamuntu gakaceke, eh? Getaga oo, ya, taga Raing'o, ngwire nandi, getaga oo. Getaga oo. Raing'o akaunti ewe yongereka cia kinya 5,000. Raing'o thaa ii akaunti ewe ina 5,000, na gwone thaa ii uria agwita. Ndakwira Raing'o akaunti ewe ethoma 10,000. Raing'o agetaga oo. Oh, thanks so much, Mister Raing'o. Ai, muringaringire ni karwe kairi. Tega. Lakini mpendete Raing'o mono. Raing'o ethagwa we muntu wendete, wiji uteta, na muntu yani endete utetera macirai jagwe na ja antu babangi bamuthiurukirite. Raing'o, inya riria athoma, bathomaa mutano ucia, uria mukuru kiri uni. Raing'o, muntu uria baretagwa kigerio kiracine, mwarimu akeja kigerio abanenkera. Bathithia kigerio bakinya question 22. Question 22 yauragia, "Twauma nyomba rukiri, tuumaga gana?" Answer, "Kiorone, nyunjure nyomba." Nandi, kirasi kionthe kia Baraing'o kiandika nyunjure nyomba. Kigerio geeta kia makwa. Mwarimu eja maratasi, abanenkera maratasi. Abera, "Ethwa nugwite kiuria, ni iboko biiri." Beta question 22. Kirasi kionthe kiaurwa. Nandi, mwarimu eta staff room. Raing'o atigwa abera ari, "Haiwezekani, kiuria kiu itugwete." Raing'o abera, "Uni ambite nkabutetere." "Mwarimu, we mbiete mete tugwithia kiuria ki?" "Mwarimu, kiuria kiriku?" "Question 22." Agikuga atia? "Twauma nyomba rukiri tuumaga gana?" Keke, okuga nja, okuga nja imbio. "Nyunjure nyomba. Nyunjure nyomba, mwarimu." Amuria keke ari, "Answer ikiorone." "Ari mwarimu. Uni cucu ambirire mbumaga nyunjure nyomba." "Ari mwarimu." Amwiri, "Sawa sawa, inyunjure nyomba, ita kiracine." "Nandi etha ingwete mwarimu, na atia ukuga mantu jau?" "Ugwe ukwenda atia?" "Uni njunukia, nunjunirie. Nunjunirie mwarimu, njunukia. Uni njunukia." Amwira, "Sawa sawa, ugwe ngucunirie kiracine. Ugwe eta kiracine, mbuje ngucunukire kiracine." "Sawa sawa, twite." Beta, bakinya kiracine. Bekinya kiracine, mwarimu me muntu umugi, amenya aritwa baa bakwenda gunkarira. Eta ukinya kiracine uu, achenjia sura. Auga, "Class, nkumia bwina malalamishi, na ndienda uburia kiuria kimwe." "I sawa sawa." Abauria, "Ndienda muntu uria ukambira, mbibi imbi yo nyamu iria na Kimiru." Ai, kirasi kionthe bategana, bategana, bati uti muntu ukumenya, Raing'o ukiria njara. Ai, mwarimu arigara, auria keke. "Yani, bobo bunthe butiumenya kiuria ki Raing'o no urigagia kiracine kina. Yani, no umenya, no umenya, no umenya, no umenya. Muringaringe ni karui, one, two, three." Ba, Raing'o erwa na ndija. Raing'o aumira au mbere, ekinya ya njembe ira i. Arua Raing'o, "Twire answer." Arungama au. Auga, "Answer imbi yo." Keke, erwa, "Ugwe ri, mbibi imbi yo na Kimiru?" Auga, "Mbibi, mwarimu, ai mpempe mbithi." Ndakwira Raing'o ejire kuurwa, ya? Aurwa, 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 nandi mwarimu anoga. Ona ri, amwira Raing'o, "Ugwe ndienda umame nthi, kenda nkuure nyuma." Raing'o amama nthi. No umenye, umutegete Raing'o, guti mwanya jwa mbere na nyuma. Raing'o tu akumama, nandi ategera mwarimu uu. Mwarimu amwira Raing'o, "Ndakwira umame nthi na kiu." Raing'o amwira, "Keke, anga nti mami." Mwarimu amwira, "Uka." Raing'o agaruka amutega uu. Amutega uu. Uni juju okwa. Juju okwa ethira ri muntu tough, na amburaga inya ati makosa nthithitie. Ambona imbitite o mama, ambira, "O, Kinyanya," ambita Kinyanya. "Ija, nkurire narua, Ale juju uti makosa ndirathithia. Uti makosa urathithia, witite o mama, ii. Weta o mama ri, ukarota, ii. Ukarota atia ugithekanagia rwana ruu rungi? Tiu ukathekania ukiruuraga, imbi ukuruurira, imbi ukuruurira, imbi ukuruurira wewe, nandi itoka mame. Thank you very much. Hey, Ample! Na mukamenyeria ntala. Indi kaitene ka twitite ukunda kalwimbo kaito sana kuma kiri dance crew yumite all the way from Meru National Polytechnics. Antu betu, tuwate mpi na nkimi, tuwate, tuwate. Ibo bamenya? Ibo bamenya? Ibo bamenya? Ibo bamenya? Ibo bamenya? Andi arari mwana ila akithona na tekemera. Ibo bamenya? Ibo bamenya? Sheriff! Wapi makofi ya Sheriff? Hey, hey, hey. Hiki madansa vile ingia. Hey! Sheriff dances. Five, six, seven, eight. Jack, Jack on the beat. Shetani aliniandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba. Nikimwona nitasimama. Shetani aliniandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba. Nikimwona nitasimama. Wanipa nguvu kama Samson, na niko na wisdom ka Solomon. Nina dance kama David, na niko na imani ka Abraham. Shetani amejam juu niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Shetani amejam, mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu. Niko na sikwembe, sikwembe ya Yesu, sikwembe, sikwembe niko na sikwembe, sikwembe ya Yesu, sikwembe, sikwembe niko na sikwembe, sikwembe ya